Tribuque sumus rixam pro nobis intercedere sentiamus, per quam meris rectae fides suscipere Dominum nostrum Iesum Christum Filium tuum, qui tecum vivit et regnat in unitate Spiritus Sancti Deus, per omnia saecula saeculorum. Amen. Lectio Epistolae beati Pauli Apostoli ad Titum. Carissime, apparuit unitas et humilitas Salvatoris nostris Dei, non ex operibus iustitiae, quae fecimus nos, sed secundum suam misericordiam salvus nos fecit, per laqueam regenerationis et renovationis Spiritus Sancti, quem effundit in nos abunde per Iesum Christum, Salvatorem nostrum, ut iustificati gratia ipsius haeredissimus secundum spem vitae aeternae, in Christo Iesu Domino nostro. Speciosus homo praefilius hominum, diffusa est gratia in nobis tuis. Eructavit cor meum verbum bonum, dico ergo opera mea legi. Lingua mea calamus saepe volusit ripentis. Alleluia, alleluia. Quos patrium ergo inviolata permanxisti, Dei genetrix intercede pro nobis. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Sequentia Sancti Evangelii secundum Lucam. Gloria tibi, Domine. In illo tempore pastores loquendabatur ad vincem: Transeamus usque ad Bethlehem et videamus hoc verbum, quod factum est, quod Dominus ostendit nobis. Et venerant festinantes, et invenunt viam et Ioseph, et infantem positum in praesepio. Videntes autem cognoverunt de verbo, quod dictum erat illis de puero hoc. Et omnes qui audierunt mirati sunt de his, quae dicta erant a pastoribus ad ipsos. Maria autem conservabat omnia verba haec, conferens in corde suo. Et reversi sunt pastores glorificantes et laudantes Deum in omnibus, quae audierunt et viderunt, sicut dictum est ad illos. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. gratias agamus Domino Deo nostro. Dignum et iustum est. Vere dignum et iustum est tecum et salutari nos tibi semper ubique gratias agere, Domine sancte Patris omnipotens aeterne Deo, et te in veneratione beatae mihi semper vetulus collaudare, benedicere et praedicare, quae et Unigenitum tuum Sancto Spiritus ab ratione concepit, et virginitatis coepimento lumen ad tenendum mundo effudit, Iesum Christum Dominum nostrum, per quem maiestatem tuam laudant angeli, adorant dominationis, tremunt potestates, caeli locum petit ac beata Seraphim, socia exultatione concelebrant, cum quibus et nostras voces ultimodie iuppiter est deprecamur, supplici confessione dicentes: Sanctus, Sanctus, Sanctus. nobis quoque peccatoribus. Per omnia saecula saeculorum. Amen. Oremus praeceptis saltuaribus moniti et divina institutione formati, audemus dicere. Pater noster, qui es in caelis, sanctificetur nomen tuum, adveniat regnum tuum, fiat voluntas tua, sicut in caelo et in terra. Panem nostrum quotidianum da nobis hodie, et dimitte nobis debita nostra, sicut et nos dimittimus debitoribus nostris, et ne nos inducas in tentationem, sed libera nos a malo. Per omnia saecula saeculorum. Amen. Pax Domini sit semper vobiscum. Et cum spiritu tuo. Miserere vestri, omnipotens Deus, et amicis pietatis vestris, percipite vos ad vitam aeternam. Remissionem peccatorum nostrorum, dimi vobis, omnipotens, misericors nobis. Ecce Agnus Dei, ecce catulo peccata mundi. Domine, non sum dignus ut intras ad eam meam, sed permitte verba, salvetur anima mea. Domine, non sum dignus ut intras ad eam meam, sed permitte praeceptus Spiritus Sancti Deus, per omnia saecula saeculorum. Amen. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Dicite: Missae. Deo gratias. Benedicat vos omnipotens Deus, Pater, Filius, Spiritus Sanctus. Dominus vobiscum. Initium Sancti Evangelii secundum Ioannem. In principio erat Verbum, et Verbum apud Deum Deus erat, God in principio apud Deum. Omnibus factus omnes, sine ipso factibus nihil factum est. In ipso vita erat, vita lux omnium, et lux in tenebris lucet, et tenebrae non comprehendunt. Qui in omnibus possessus Deo, cum in homo erat Ioannes, haec venit testimonium, testimonium praeter lumen, omnes crederent per lumen. Non erat lux, sed testimonium praeter lumen. Erat lux vera quae illuminat omnem hominem venientem in hunc mundum. In mundo erat, mundus factus est, mundus enim non cognovit. In proprio venit, sua enim non receperunt. Quotquot enim receperunt, eos dedit eos fortasse filios Dei fieri. Eos quae non ex sanguine neque ex voluntate carnis neque ex voluntate iure, sed ex Deo nati sunt. Et Verbum carne factum est, et habitavit in nobis. Et vidimus gloriam eius quoque si ingenii Patri, plenum gratiae et veritatis.